La livella sarebbe quello strumento che usano i muratori per livellare i muri. Dunque, ogni anno, il 2 novembre, si è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno le da fare questa crianza, ognuno ha da tre questo pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il locolo marmoreo 'e zi' Vincenzo. St'anno mi è capitata un'avventura. Dopo d'aver compiuto il triste omaggio, Madonna, si ci penso che paura, ma poi facette un'anima e coraggio. 'O fatto è questo, statemi a sentire. S'avvicinava l'ora d'a chiusura, io tome tome stavo per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. 'O stemma cu 'a corona 'ncopp a tutto, sotto una croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose cu na lista a lutto, cannele, cannelotte e sei lupine. Proprio attaccata 'a tomba 'e stu signore ce steva n'ata tomba piccerella, abbandunata, senza manco un fiore, pe segno sulamente na crucella e 'ncopp 'a croce appena si leggeva Esposito Gennaro netturbino. Guardannela cu pena me faceva stu muorto senza manco nu lumino. Eh, questa è la vita, 'ncapa a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'ato munno era pezzente. Mentre fantasticavo stu pensiero s'era già fatto quasi mezzanotte e i' rummanette 'nchiuso, prigioniero, muorto 'e paura, annanze 'e cannelotte. Tutto a nu tratto, che veco 'a luntano, doje ombre avvicinarse 'a parte mia, pensai stu fatto a me me pare strano, stongo scitato, dormo, o è fantasia? Ato che fantasia, era 'o marchese, cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano, chill'ato appriesso a isso, 'o brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa mmano. E chillo certamente è Don Gennaro, 'o muorto puveriello, 'o scupaturo. Int' a stu fatto io nun ce veco chiaro, so' muorte e se ritirano a chest'ora. Ma putevano sta 'a me quase nu palmo quando 'o marrocchese se fermaje 'e botte, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro, Giovanotto, vorrei saper da voi, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va si rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava, sì, inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre, supportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, fa d'uopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, nun è colpa mia, io nun avesse fatto chisto tuorto, mia moglie è stata a fa sta fessaria, io che putevo fa, io ero muorto, si io fosse vivo ve farria cuntento, pigliasse 'a casciulella cu 'e quatt'ossa e proprio voi, 'int' a stu mumento, me ne trasesse dint' n'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglio alla violenza. Famme abbedè, piglia sta violenza, 'a verità Marchè me so' scucciato 'e te sentì e si perdo 'a pacienza me scordo ca so' muorto e so' mazzato. Ma chi te cride d'essere, nu Dio? Ccà dinto 'o può capì che simme eguale, muorto si' tu e muorto so' pur'io, ognuno cumm'è nato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti? Paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali. Tu qua Natale, Pasca e Epifania, t' 'o può mettere 'ncapa 'int' 'a cervella che stai malato ancora 'e fantasia, 'a morte 'o ssaje che è? È una livella, nu re, nu magistrato, nu grand'omme. Trasenno stu canciello ha fatto 'o punto c'ha perzo tutta 'a vita e pure 'o nomme, tu nun t'hê fatto ancora chistu punto. Perciò, stamme a sentì, nun fa 'o restivo, suppuorteme vicino, che te 'mporta? Sti pagliacciate 'e ffanno sulo 'e vive, nuje simme serie, appartenimmo 'a morte. Porca miseria!